Norok nukui mangkana gabordi kami kolok kami uno sini takuk rakesh deborma phola ketar tabuk ketalman mani lukorokno hamru witon mani gunorok nukna oro heling player center norok nukna kami kolok hari yang kis banner truk nulai na ingko banner ke olama wo norok nukana abo thangmani Agartala yang ti thangai mano omo gabordi road o road ke gabdi road ke yango iko gabordi thangmani ta iko o road norok nukui mangkana orno chini takuk rakesh je suri uitong mani thai ko o thayono chung bini lama boba ke thang abono chung phurungnai mangplik ni bisingtei norok nai tongdi hari truk khodi obo Hasam kawui mathangu bini oro engke o hasam rok wati rogo malkhung rok lai jaman hari truk kalai ni cameraman bo lukorok gobang ma phailai oro hamani mangplik gobang ma kasawi tongkha engke lukorok gobang ma phaimani oro mangplik gobang ma rugi rok tongmani bo thayo ton bo jagao ton iko yango norok nugui mangkhana yang nok engke rugi rong no tonmani jaga abo engke bini mane suri mani jaga girja tongo o girja nobo sung phunuk nai truk khlaiye mangplik ni bisingtei engke ko bono lama bini thangmani lama takugra kesni obo hongke iko rugi rok tongmani jaga nok bini nok rugi rok tonglaimani oro joto rugi rok phaike hangke borok no tonrumani jaga go tonrumani jaga ta engke yango phunukdi yango hongke bini nok lama thangmani bin nok lama iku yang tei ke thangka je oti nuhmani obono bini mane center nok heling player center nok bini nok norok nugui mangkana sing thasing location gabordi thangmani Agartala thangmani je main ruto no sing basoi bini banner bai khlai sing phunukmani ke rugi rok bo jaga ton abo bo sing phunuka engke tabungka ani background norok nukna obongka bini center je suri mani nok kethar nok o center no bo suri bo joto lukorok sa khamyangai je phaimani orno hamani mangpili keseng o center no bo sing nong no phunuka norok bo haiwan suka norok komeni bisingtei sing hodi khapangni takuk tai bokuk chong jeng haina hai nok borni sumangpili ni bokhaktei norok no update ketal tubuima phaiuka belaikeno tirpra haste gnangai belaikeno nukjagai tongkha social media o belaikeno sa khamya jara dera jagrokni mane hamani mangpili gobangma thayono thanglayo sa khamnok rogo rang puisa burung sbailai jaga jumi rok sbailai thanglaimani mangpili ge oro khoroksa phola kethar manu nei obahno chini ishor ni mungoi obahno kaisa mari laibuma history sijagi tongkha tripura haste gnangai obongkha gabordi kami kolok kami hinjago gechung bobanyo detail kollam salainai norokno share khlaiye norokno mangpili ni bokhaktei engko o center ni bumungkha heling center phola kethar ke kami kolok engke contact number bo tongo bini contact number engke 9863228005 o contact tei jeng bori ruano sini screen no norok contact khaye norok phaimanai malai phaimanai norok ni tomo sak dera jak tong gobangma rang burung jaga jumi kochogui tongo kosokna nanggala koro ek teka phun nanggala gobui tongkha hangke abus tabuk singlainai sing norok no phunuknai nukhna noro iko bono oroni khoroksa chati haingai chati hai talni pohor hai kchungai athukri haike asaijak bo kami gabordi kami kolok bini mung sinilainai sing mung siniwei norokno sinirnai bo tam khlaitong norok bini chehra nukhangka norok nukhna norok social media ni bukhaktei gepilano nin bung sagar ani mung Rakesh Deborma Rakesh Deborma ni sairka ngik sini kanal na taisara sanang pino taisu sagran Rakesh Deborma ni bung Rakesh Deborma nongo samno romani bisi busuk ang bisibagya ko mane 7.5 mas ko 7.5 mat na ase puron simino engke nongo samno 7 bosor kana 7.5 mas 7.5 mas
komsi komsiko ke nung ke ki mane agini sim daw samrok no mane ya pri baru family asai man mane ehi am to ya ang 2012 o no bates mana kha gaban par ka ang kai to no suri welo wi phakya ka ang je pro 2024 December mas simi ke ang kai to no suri tai bo phan man kha gapan simi ka ang nok thar tang na ne seng kha nok le stop tang kha ang no tang kha ang no tang o e rang rok le bor man ko tin no obo tang na ni rang paisa hangke ang ke simi se dogan nok mane tongo o nung business khai kisah mane chikon mikon ব্যবসা khaikya ang sugya te te phano ga bai ke no ang ko kai to ne thani ya phare bini nok thar kaisa tang kha ga bai ke nang sung nok kaisa gija khanya ne tang mane tai ko nini o je gija tang mani ne je sanam thani bole busoro khoroch thangka tin no obo hisab narak jagli ya do kai to ne thani wa ang ko ne hisab khaya abo haita ke nini logi wo je oro mane girja khanya rokle busoro ani ma baba song simi sene an ka kai song tongo gane loge song tongo sung family kaisa si belai kheno nang mani ekdom family kaisa si sung abo kena suri tong layo sapong hopong abo haita ke tabuk social media wo je viral lengi tong mani lukorok nai tong ni je kok samani mis dang no ngka haipon sung sagraya ko borok to khana ni musung tong khana ni khutei ngke nang obo hai je khaitani wo samno rukha mane ruksai khaitini wo mane lukorok ni tei busuk jorotei mane hamri mang lukorok to motomoti oro phainai rok to motomoti na hamai dhama kya ano support bo khaikya kabang ma borok no support khaikya support khaya hana tes kre bebang je phainai rok bebang no support khai kalang ma kya motomoti sajagai busuk mane haksal roni phaile ko tap to hasal ne siniti frane santhang ka guri na beke bebajagan se phai tok manogo bebajagan se phai manogo itong ki rugi rok no ton thani wo mane kunu hostel rok mane nog rok tor tong mane tong lasu jakai e bor to wasa phai tai phai nangya hami thangnai rong ko to ba he ka o gana gini rong ni eba kisa haksal rong ni ka ba taisa hamya ka ba borong no taisa sai ro pro te wasa phai di rok ne amaita geseng tabuk chenglai suane je blade je pathor je chip chakarok it chakarok kok rumani o kok bothman jeng thanglai suana sarsanai da kekrek khnrok khunju kai khnai tongni nang o salo bo salogo bo nang blade hekaba mane chip chakarok je kari mani nokmani ta bo salo bo de to kari kha tini bai busuk baluka abo ko 20 tarik ni salo thane 20 tarik ni salo oma he sari go se abo do om se taisa sal thanga na borok le biang abo chelaka pani ni chau bong ne para chelaka pani chau chela de bere bini bo mong kata sonali tirpra au blind o serious ke bong aro ne khorasa takho kana phone khaikya nang bai nang kisa bono sori ro de bo blind o serious bini condition blind na hambia bini bukok tei mokol tei bukong tei bebak thei phai tong kha omna bage nang kisa sori nai de nei bo ano koikha gang haike saimang ka baki phakeni aro mane phaya do pulao phaya suri man ka online te suri masi online te se suri ho online te bo video call khai phuno ka ang na sig suri ka angka video call ti angka ang apro recording bo khainar jaglia ang narak jaglia narak mang khamo apro moita online te mane suri ka tam bo hingka online te surman pore angka ang 1 থেকে 1.5 minute ok suri kana angka suri pro no bono ang tei katha ro na ri yago a tei katha nang oro tontane suri wan hanne bono tei katha suri rekha gabon nang mane bison tei आधा घंटा बा घंटा खासरो ओंखाना आमा परे बरानो फन खाइ हपिका इच्चाका कोगनि साव का आं निजेसे विश्वास खाइ माले आता मुहमा कोगबो इच्चाका बाय पाथर ब्लेड कोगनि साव आं निजेसे वान संमाया आं इमां हायङै थांका साकनि माने तामने देहरस तामने क्लैसामा हायङै थांसेव अ बाहेर ताम कोखा ब्लेड इच्चाका पाथर अबाय कोखा नै माने नों report मा खाता बरानो फोटो बो बइ रहका आं विश्वास खाया ngai बरानो भिडियो कल बो खाइ फनोका के खाइ फमो परे आं नायख्या आरो इ चाकर गता मतong नांजाक रक बेबन थै नांजाक मा थै नांजाक कन्फर्म ना कन्फर्म कोन बरक सालाक रक अब कोन साला गया अम फे गया दो अम अने को बइनो अब साना थाका सिने बर रन बिसं के खरसबा पुइतो सागलाक आं निजेसे पुइतो सालिया आं निजेसे विश्वास खालिया के खरसबा विश्वास पुइतो सागलाक online tisi oroya gaborong no abo kok bai khangana tain din no bonang saka nora ane sentra phaidi ang mokol bai thangbai danya mosongkha
no no yak rogo rang puisa kri ngang ka ang kisam bisa subawa na to bang lanya musung kha coba sene no ani san tor phai de kisa ne ang phai ka phai thang ka bro koidin sa tong akmo bro hortham 3 दिन tholang ka blade dog icha ka ko khang kan bini sak ro ko engka edo kaham ngai thangka ekdom kaham ngai thangka ro khai tong ne saw taw aba hita nor thangai report bo khai mano bin ro thangai ang ne se bisas khali wan su da man abo ehe ang wan se manya aba haira ko kan nang ko na sai se manya hab dagi kha bo abo je boro phone khai suri jaka abon pore boro kapa kha kapa man bisite phai ke hasukse bukuk te phayo bine bukuk go buslai ro go totor go bebar rajak bebar kasak kasak rajak एकदम रिगजाक सुरिका और फाइ माने बेसनते नाइ नाइ माने बेसनते सुरिका सय माने बेसनते ताबो मते काम न तंगो एकदम काम न क्लियर अंजाक पूरा 100% हमजाक ताइ थिलिया ना बो बस 7 बছর जते हामिया नै समाने 7 बছর जते हामिया कलाइजाक बिसिना कलाइजाक नै साव खावनि ता हुक ताइ बो हुक सं नरक सैमान खाना आबो ऑनलाइन ति से सुरि हरो भिडियो कॉलिंग तै kenarokno clear khang phunungani bagani tini ma phaimani nokbor news mang click nim bakak tei unke obo online ti poriwei video calling tei bukhok tei blade tei pathor kogri rikha black and one masingcha ekdom soyong ekdom kotor khkhna ka noro washono obo hero black and one masingcha abo tui bisingo tongoi phono tukui tongnai ro asumsa peplai ma phanya abo ekdom hor kutungo klai ma suk tongmaya hai jala hai belai wan ma singcha angko kokno khnawoi o mane je video viral lengai je nokmani apron chim thoi moktrisi thanglia chawi totra thanglia soi soi jeng khnabu angbo thangai malai ma phaigrana ke bobai nei soyong ang tabuk sakpang malai bobai koklam sawi norokno phunugui ma tongkha nge sagradi nge neng tabuk oba hai ke tiklaimani bisingo tai lukrok sak je hamya rang puisa kri baksa bo samung tangai sai tongta jago kotor borok ni sak hamno rogo jibi hai ka ba kobangma kotor mane hospital logo thanani inke rang puisa kobang ni dorkar hai dana inke mane abo hairok kobangma rang puisa subayei thangmani jaglo phono sak hamya ni noro phayei mane hamka abo hairok le kok tumatore tongo tongo abong ka yang ko tang ko bilapurni sini yong pormila bono onek bangma jagano bo ne baire buru pai bekya bo paralysis bo himi hamai manya lore manya bisno kala jak thei hai bo bo hamjak no ngotai ko bangma no hamjak tongo ko bang borong rangri khibi woi mane hamya ni noro phai hamani oro phai hamani boro bo hamjak thangi report khaimano bong ro bo abai ta inke nang lukrok no nini je tabu oko heling no blana o center ni bisingtei halilaya mane prayer healing center ni bisingtei nang lukorok no jara rang poisa krei jedin je chanai rok no thangla sukhlai meya malkhung nai meya reserve nai meya borong malkhung reserve nanan ko to kobang rang thongnai agortola rogo thanani ke ni noror mane rang poisa nang yewo no phai mane sak hamnani musung tongnai rok borong no bo hai rok ni message tongnai oro to kuno rang poisa bo oro kuno rang puisa ne khelaya kaitone mungoi rang puisa kono ব্যবসা khaimania kubui tong na ya sing kubui baise hamyana sing mesana nangnai hedeba sing oro phanyane kono bkha udrumo duro tangdi dudrumo duro tangdi korenge ulta sing sobai rone sentane bisingte abo hai sobai betongo tapsa jorte kare borong na ri kanchum ro kobong na pairo hajak tongo ayang mungi ani kobong mano sarai sikon sikon goya borong na bang ri ro hajak tongo borong ne sana thangkang ka borong ne pen kaham kare gonje kaham kare kasang mazara kutung kare borong nang motomoti ro harjak tongo nin center in bisingtei je sa khamya rugi ro phanyaro bisuk jora counting rong khan counting da khanya ang total counting ten khaje ga taw bai motomoti phaikana 1000 ok laikana 1000 laikana 1000 laikana kabang mono okay mane nung to khoroksa ro mane kaham samung khai tong mani ba lukorok no taibo kaham phunuknani haidana je hamya sugya je motaya tero bai kagi meya sak chayang tongnai ro he de bana tak to bisir ko kobang ma kami kami amcha yo tipra sarok kagya skal motai rok bai ke borong ni tiyei ini je o center ni tiyei lukorong no phayei suri paji ni da kobnai tam borok mane asa jabodosiya tanake phainamo sungka phaidi hamya lengya je o je soitan betas khajak rok motomoti hamane nugui tongo 100% motomoti nugui tongo
जे ओ सयतम बेटाबो गोबां मानो बरंनो बिसिङाव फला हामिया हाबै जे ओङै दं माने दाबो जरतै नुक माने गाहामनो नगै दङ नरबो फाइना मोसंगा फाइ सुरिजाक फाइ मानो आसंता माने निनि अर फाइनानि हंके ताम बबा हायके फाइना नांनाय बरंनो किसु साइकेल आन्ध्र फाइनानि गागा कोनो माने तमुनो मते आतायरको थांगै ताबिसंना जांगा ताबिसंनो खिबि फादि जत माने गोथारका फायदि जत मानसि खायमरनो बेबाक पगैनाय बेबाक जों खा सुत्रांका फायना नांनाय पयतु गोनां ना नांनाय पयतु खलायै फायना नांनाय पयतु बायना हामनाय आबा आं हामरै मान हने गसिया जास्ट हामरनायले सिने काइटोसा हामरनाय आंखौनो मुं सामानिया आंखौनो मुंसा हामरे मानिया काइटोसा हामरनाय आसम tabuk tai khoroksa ni logi tongnai sa bobo bobo ang kok salai chiwano bobo khoroksa logi chubai tongmani ba no sagari nang hambai ani mungkai raskumar dapan ang hangkai to orani serainya surinan hin phaimase serai to bi phaijakse o chuina ni phimi nang mani ani serayo asum thalo moi himi manyang manta ang jibirogo 2 mas toni phaigan besano aka kono report manjaiga aro khobor kono khlaimanli jan hansinata report kono reimalia brok sangmane hangkabon jagol kang kai to naro suri sinai hananya फाइका था और खबर फाइयै माने हामका होनो बोले ना 100% तो हामिया को प्राय 60% पर तो इम्प्रूव मंगै फाइका था बक फाइमानि बोसो बोल फाइमानि के आं एप्रिल 3 तारिख और फाइमानि आंके और एप्रिल 3 तारिख ताबक साक जरा आंके 60% हाय इम्प्रूव मंखा सरी रक मोटामोटी जागा फाइबे का था निनि बुमु आनि मुंखा राजकुमार देबरमा हामबाय आ नरक नुगै मानखाना अ सेन्टारनो o center no motangjak nai tabuk tipara sarokni athu kiri hai jung sanai orono gothar ekdom o hayawano motangoi tongo tabuk joto lukorok no ga ba hanyo joto takuktai bukuk chong norok jara sa khamya rang puisa burung khibiwi tongo sa khamnogo thangai tongo thangmani yagolo rang kobangma khibiwoi kiban bisingo norok je rang no magana khibiwi tongmani ko oro phaikya hangkno hamani mangpli gising oroni je phainai lukorok bai bo kok salainai borokni bobo hai sak derawi phai bobo hai hamirok ngai phai e kaki norok biangni phelemen sangka athrablani mani kapara jago sin para khe tamoru girok ngai phelemen sini khe bosa totrawo tuma bu kesama hai ke sasagai amamani hi bono tai phai ani baini bosata besung balok balok makhe okhini man dekha ek bosorok de kana khete side man doktorok de naijak doktor naijak te nini osai khama bo naijak oro niwa haya angke orole habai phorong ba ke saimang koro amorogo nukbai phu blade phai mani phu hai ha khe mobile nugo ja phai ni mobile nugo mobile sedak yuna no khe ba sing bo haya ang tongjama ba khe phade haja jano hi oro phan tlang thang nai lai jawa nang hi toi philai mani ke mana je waisa toi phai ja ga ha so ya haya khoba ang ke tini bo thang lai phinai hi rogi ni ha ke toi phai tak sok phai man tas an khera hakon na jomatia kami bosen athrabla manika khapuni takuktai bukuk chong obahanyo chung nugui mankhana oro phaimani lukrok gobangma wai borok tabuk mobile phone se raibang tongsu mobile phone se sanaying tongsu jara rugi rokno hamya nogo klai tongnai rokno borok thangai sana nangliya mobile khulu kangkano nuk kangkano sajagoi thango ke khabangni takuktai bukuk chong norok o video no norok o mangplik no nugui o center ni norok jara sak hamya klai tongnai rok rang puisa subayoi gobangma doctor haikaba motai atai rok bai godalei norok kak mayang tongmani o center phaikya hangke successful lungnai belaikhene dorokuk belaikhene kotorkuk gabono norok no phaiei o center phai nai phinyani bagai ang norok no kobo norok mangplik tinini bobo hengjaka nai tongnai rok komeni bising tisung hori nai tongnai rok no jotona hambai khulumka।